Karina tidak pernah berpikir bahwa bisa sampai ke babak final karena awalnya Sabrina ikutnya itu dengan hati yang biasa. Acara ini sangat bagus dan semoga pelaknya masih ada acara yang seperti begini lagi. Oke deh, kalau gitu tetap di atas panggung, semangat. Yayo.受过的伤掌成疤，开出无比美丽的花。 是否能吃顿饱饭？你习惯孤独是一种信仰。阿爹，不会被现实磨平棱角。不是这世界的人啊。 没必要在乎真假，命运多舛，痴迷淡然，挥别了青春，数不清的车站，该平凡却不甘，平凡的溃败，你是阿爹，你是自由的鸟。 多舛，痴迷淡然，挥别了青春，数不清的车站，该平凡却不甘，平凡的颓败。
你是阿爹爱情是离悲伤的种子，你是一棵树，你永远都不会枯。哇，Sabrina ini benar-benar pembuka setelah makan siang yang sangat dahsyat ya, penampilan pembuka yang sangat dahsyat. Tengah sikit sayang, gimana perasaan kamu nih? Sangat senang bisa menyanyi di judge-judge yang sangat baik, yang sangat hebat sekali, yang sudah terkenal famous banget di Indonesia, bahkan di internasional. Oh. Jadi sangat senang. Jadi semua yang duduk di situ sudah pada tahu ya siapa-siapa aja gitu ya? Sudah ya? Lause Sherly, Lause Kevin, Lause Zetarius, Lause Dalton, sama Lause Didi. Dia udah ngelakuin banyak PR di rumah sebelum tampil di sini ya. Gitu ya. Saya tuh suka banget gaya kamu yang pas kamu gimana tuh yang agak joget gini-gini itu loh. Itu ngalir aja gitu ya. Terima kasih. Oh gitu ya. Oke, tengahan dikit. Kita dengarkan komentar dari Lause Sherly. Tadi di backstage Lause Sherly dia udah ngomong, udah bisikin ke saya. Saya pengen banget dikomentar sama idol saya, Cik Sherly, katanya gitu. Nah, jadi kita langsung saja dengarkan komentar dari Lause Sherly. Halo Sabrina. Ya. Ya, halo Lause. Ya. 你会说中文吗? 会说。 你会说啊? 因为我刚才听你这首歌, 因为这首歌是很难唱的一首歌, 非常难唱的一首歌, 这首版本是张韶涵的是吗? 对的。 对, 啊。 然后刚才你一开口的时候, 前面有几个咬字, 我听得不够清楚, 这样子, 我觉得你的咬字, 巴拉法兰, 可以加强一点点, 可以多听一些中文歌, 多练, 他的咬字一个一个, 我觉得在这一点上, 还有就是, 我觉得你的那个 fibra, 颤音, 可能可以减少一点点, 好的, 可以 减少一点点, 可能会听得比较好听一点, 比较舒服一点, 不要全部的尾音, 都有颤音, 有些部分不需要颤音, 有些部分需要颤音, jadi ada bagian tertentu yang butuh fibra ya, gitu ya, ada bagian ya, tertentu yang tidak perlu, ya, ya, gitu ya. Gak harus semuanya fibra. Iya. Ya. Mungkin ada lagi dari... Mungkin mau ditambahkan Lause Kevin? Ya, yang aku suka dari Sabrina itu ekspresinya loh. Kalau ekspresi ya, saya juga. Juri-juri mungkin tadi perhatiin sampai matanya itu. Matanya itu bercerita banget. Nah, aku suka banget pada saat yang klimaks ya. Iya kan? Cerita ya. Dia katanya aku Sabrina gitu. Oh iya, saya Sabrina loh, lihat saya ya gitu ya. Tolong scoringnya tinggi ya gitu ya, kira-kira ya. Ada故事, 你讲出来的故事, 我们都有收到, 非常好, OK, 再加油。 非常感谢 Sherly 老师, 非常有用的建议, 以及, 非常感谢 Kevin 老师。加油加油。谢谢加油。谢谢。OK, thank you Sabrina.